Había una vez, en un pequeño pueblo llamado Masia, un niño llamado Angelito. Angelito era un niño travieso y juguetón, pero tenía un problema. Le encantaba mentir. Contaba historias increíbles sobre aventuras que nunca había vivido y situaciones que nunca habían ocurrido. Cada vez que mentía, algo extraño sucedía. Se le caía el pelo. Al principio Angelito no le dio mucha importancia, pero a medida que seguía mintiendo, su cabello se adelgazaba cada vez más hasta que un día se quedó completamente calvo. Pero eso no detuvo a Angelito. Siguió inventando historias sin parar y como castigo sus dientes comenzaron a caerse uno a uno. Preocupados por la situación de su hijo, los padres de Angelito decidieron llevarlo al sabio búho del bosque. Un búho anciano, sabio que conocía los secretos de la naturaleza. Al ver a Angelito, el sabio búho suspiró y dijo: «El problema de tu hijo es serio, pero hay una solución. Debe ir a la pradera de las maravillas y encontrar el zapallo de las mentiras». La pradera de las maravillas estaba muy lejos, pero la madre de Angelito le dio una mochila y le dijo que era su única esperanza. Así que Angelito emprendió su viaje, determinado a solucionar su problema. En su camino, Angelito se detuvo en la casa de un zorrino amable que le ofreció pasar la noche. Pero antes de dormir, el zorrino le hizo una pregunta intrigante. ¿Alguna vez has visto un zorrino volar? Angelito, sin pensarlo dos veces, respondió afirmativamente. El zorrino, sorprendido, le pidió a su hijo que acompañara a Angelito en su búsqueda del zapallo de las mentiras. Juntos, Angelito y el pequeño zorrino continuaron su camino. Pero pronto llegaron a la casa de un terrible ogro con una mirada aterradora. El zorrino, asustado, huyó dejando a Angelito solo frente al peligroso ogro. El ogro, con una sonrisa malvada, decidió poner a Angelito a trabajar en su jardín plantando zapallos. Le daba apenas lo suficiente para comer y lo obligaba a trabajar todo el día bajo el sol abrasador. Día tras día, Angelito cavaba la tierra y plantaba zapallos, sin hablar con nadie, sin mentir. Con el paso del tiempo, Angelito dejó de mentir por completo. Se había acostumbrado a trabajar duro y a no decir mentiras, hasta que casi olvidó cómo hacerlo. Impresionado por su transformación, el ogro le dijo que juntara zapallos y se los llevara a sus padres en la mochila que le había dado su madre. Además, le regaló un zapallo especial, el zapallo de las mentiras. Lleno de gratitud y felicidad, Angelito regresó a casa con sus padres. Al verlo llegar, sus padres se sorprendieron al ver que ya no mentía. Angelito les contó su increíble aventura y les mostró el zapallo de las mentiras como prueba de su cambio. Desde ese día, Angelito aprendió que la verdad es mucho más valiosa que cualquier mentira y vivió felizmente con su familia, sin volver a mentir nunca más. Y en la pradera de las maravillas, el zapallo de las mentiras creció, recordando a todos la importancia de ser honestos y sinceros. Y colorín colorado, este cuento de Angelito y sus mentiras con el zapallo ha terminado. En un pueblo muy lejano vivía, Angelito mentía sin parar. Su diente se le caía poquito a poquito. Cada mentira que decía, su pelo se iba hasta que quedó calvo y nadie le creía. Sus padres preocupados al sabio búho llevaron. Encontrar el zapallo de las mentiras le aconsejaron. Pero lejos quedaba la pradera de las ilusiones. Con una mochila en mano inició sus emociones. En el camino encontró a un zorrino preguntón que le dijo muy curioso: ¿has visto volar a un zorrón? Angelito mintió otra vez y el zorrino, asustado, le mandó a su hijo con el plan bien trazado. Llegaron a la casa de un ogro con gran maldad. El zorrino huyó temeroso, dejando a Angelito sin piedad.
El ogro lo puso a trabajar, sin descanso ni aliento. Angelito no mentía porque estaba en su tormento. Angelito no mentía porque estaba en su tormento. Después de muchos días, Angelito ya no mintió. Plantó muchos zapallos, su honestidad floreció. El ogro lo liberó con comida y alegría. En un pueblo muy lejano vivía, Angelito mentía sin parar. Su diente se le caía poquito a poquito. Cada mentira que decía, su pelo se iba hasta que quedó calvo y nadie le creía. Sus padres preocupados al sabio búho llevaron. Encontrar el zapallo de las mentiras le aconsejaron. Pero lejos quedaba la pradera de las ilusiones. Con una mochila en mano inició sus emociones. En el camino encontró a un zorrino preguntón que le dijo muy curioso: ¿has visto volar a un zorrón? Angelito mintió otra vez y el zorrino asustado le mandó a su hijo con el plan bien trazado. Llegaron a la casa de un ogro con gran maldad. El zorrino huyó temeroso, dejando a Angelito sin piedad. El ogro lo puso a trabajar, sin descanso ni aliento. Angelito no mentía porque estaba en su tormento. Angelito no mentía porque estaba en su tormento. Después de muchos días, Angelito ya no mintió. Plantó muchos zapallos, su honestidad floreció. El ogro lo liberó con comida y alegría. Si te gustó este video, dale click a la campanita, suscríbete a mi canal y compartilo para que también lo vean tus amiguitos.